He huarahi kua tata ki te 30 tau e āki ana, heoi kai te upoko pakaru tonu Te Taura Whiri i te Reo Māori ki tōna kaupapa, arā, kia whakarauoratia te reo Māori hei reo kōrero i ia rā, i ia rā. I whai wā ahau ki te kōrero ki te Toihau o Te Taura Whiri e pā ana ki ngā take matua kei mua tonu i a rātou. Tēnā koe. Ā, taku pātai tuatahi, ki te titiro whakamuri tāua ki tēnei tau, he aha ngā kaupapa nui kua puta i Te Taura Whiri? Mm, ngā kaupapa nui. Tuatahi ko ngā mahi kia oti te rautaki hou, me kī, mō te reo Māori. Ā, Kei a mātou o Te Taura Whiri i te Reo Māori te ringa āwhina ki tā tātou Minita, Minita mō ngā Take Māori, ā, me Te Puni Kōkiri hoki kia tiro whānui atu ki ngā, ki ngā āhuatanga kia ora rawa atu tā tātou nei reo Māori. He aha pea ngā, ētahi o ngā tirohanga kai roto i te rautaki e kōrerohia nei e koe? Kai te aro rawa atu ki ngā hapori me ngā whānau. Koia te aronga matua o te rautaki hau, mā ngā hapori pea te reo e ora, e kore e ora rānei. Ana, he aha ō whakaaro mā kai roto i ngā hapori, ngā ringaringa o ngā whānau, o ngā hapori, te rongoa, te oranga o te reo Māori, he aha ō whakaaro? Taku whakapae, nui te hiahia, nui te hiahia o ngā tangata kei roto i ngā hapori, engari ko ngā rauemi, ngā whakaaro whānui pea, ngā mōhiotanga, ngā āhuatanga hei āwhina ki a rātou kia mahi ā rātou mahi. Ā, kia pono taku kōrero ki a koe, ki te tiro atu au ki ngā hapori whānui, ā, ko te nuinga e kore te reo Māori hei reo mahi mā rātou, ā, ia te rangi, ia te wiki, ia te tau. Kei te mōhio tāua te āhuatanga o, o tēnei mea, ā, te reo Māori, ā, ka piki ake, ā, ka rere atu anō, ka piki ake, ka rere atu. Ā, ka whai kaupapa, pērā ki te kura reo, ā, ngā wānanga o te hapori, Ka wānanga o te iwi me kī, ka pērā rawa te reo, engari tere rawa atu te ao Māori ki te huri atu ki te reo Pākehā hei reo mahi. Nō reira, tō mātou tino hiahia kia rapu ngā huarahi kia ora te reo Māori hei reo mahi. He wawata nui noa atu tērā? Oh āe, me wawata nui noa atu ka tika, kia hoki anō ki te ao, nē, ka pērā rawa. Anga whakamua tāua ki te tau hou, he aha ngā mahi nui kai mua i te aroaro o Te Taura Whiri? Kai te āta tirohia mātou ki, ki te ao rangahau, nē. Taku kite atu, ko te nuinga o ngā rangahau kai te aro ki tēnei mea te ako i te reo Māori, engari mō te whakarau i te, mō te whakarauora i te reo Māori. 40 pea ngā tau kua whakapau kaha ngā tangata, ngā karapu, ngā whānau, ngā hapori katoa ki tēnei mea te piki ake te ora i te reo Māori, engari kāre anō ka whai atu te rangahau ki ēnā momo mātauranga kai roto i ngā hapori. Nō reira, te hiahia a Te Taura Whiri kia āta tirohia ngā huarahi katoa, kia tuari ngā whakaaro, kia kohi ngā kōrero, kia tuari ngā whakaaro ki ngā hapori e whakapau kaha ana ki te ora te reo Māori. Ko te toihau tērā o Te Taura Whiri i te Reo Māori a Glenis Philip Barbara e titiro whakamuri, e anga whakamua ana ki ngā mahi kei mua i a rātou ā moroki noa nei.